teisel pool hakkab siis Nõmme pronksimäng Voltaga. Kahjuks seda ei ole võimalik sama asjast näidata, nii et... Läksime. Vabandage fännid, paluks 1,5 meetrit, aitäh teile. Ja kaaselamine ei tee ka paha. Heiki, sa pead tead, kuidas Soomes käis asi. Super, ilusti lahendatud.
oli number 2-0 liia, aga kahjuks Patrick ei saanud praegu täpselt pihta. Tervitame ka Patricku vanemat venda, kes peaks ka hetkel ülekannet jälgima, nii et aga nüüd on ja võimalus praegu Tammekal, aga suuremas kaitse tegemusega siin mehed suudavad ikkagi ohtliku olukorra likvideerida. Tuleb tähelepanek olla. Ergutage nüüd! Poisid, ergutage nüüd! Ja, pall.
Pingeline ehitus hetkel endiselt Nõmme United on 1-0 juhtimas. Ja pall nüüd. Nüüd teeb väga super save praegalt Rome. Väga kõva tõrje ja siis veel püüdis ka palli. Come on! Come on! Come on!
Tammeka ja mängija aast läks selgelt. Kohtunik nägi teistmoodi. Ja poolaeg siis. Väga kõva andmine käib. Thank you.
okei. No nii. Mis suunas teisele roole, mis uutis ikkagi seal roole. Ja väga hea võimalus nurga löögist tuli ja ei suuda me palju seda sisse lüüa. Posti ratti läheb praegu väravaid õrjud. Eko sai hea tugeva löögi ja väravad tõrjus. Tema tõrjustaks pall latti, aga tõrjus. Eko võitab väga mehiselt seal. Ja teeniki. Ja löögi teenib lõpuks. Tule võitluse peale. Teisel pool staadionit, nii et varistus löögist. Aga siin kohtu me endiselt nume 1-0 juhid.
nii et nõmmed olevad praegu on korralikult mängus sees. Üks pronksi mängus teine finaalis. Ja kas nüüd? Ja 2-0! Vahepeal oli võimalus praegu teises grupil ka. Ära lüüa, nõnda hakkab siin ressimist ja... Kõikasti löögile või, et õnneks ei olnud täpsest. Sai väga hea löögi, aga natuke liiga keskel ei värava. Ikkagi tõrvis selle. Ja nüüd hästi varastab Rikko palli vahelt ära ja uus võimalus. Ja Tammeka mängijad hakkavad üksteiselt süüdistama. Ja Rikko ei tahtnud sööta, läks ise tegema, aga oli võimalus lükata keskele ka. Et... Kaaslased oleks lõunud 3-0, aga siia maa nii... Volta on seal mängu teisel pool juhtima läinud, nii et pronksi mängu.
teisel pool staadioneid ja teisel pool väljakud seisu. Ja siin tuleb Nõmme Must, tuleb nüüd rünnakule ja Robin. 2-2 on teisel pool siis pronksi mäng. Ai, nüüd kahjuks ei jaanud ikka palli kätte, aga ilus rünnak oli. Kes see viigistas seal? Kusti lõi penalti sisse ja viigistas siis pronksi mängu ka, nii et ülikõva andmine käib praegu. Mõlemal pool väljakud. Kaotus värava korraks ära ja saame ikka mängida kohe kasutust muust, aga õnneks löögi täpselt ei olnud. No, meil on nüüd see kingime vastase hea võimaluse nüüd. Super palli päästmisel vähemalt. Praegu Rikolt otsa Patrikule, aga Patrik ei saanud palli kontrolli olla. Riko võitab praegu mitme mängija eest. Ja... Ja tuleb ka kollama kaart. Suure entusiasmiga. Thank you.
nüüd teeb jälle väga super seivi praegu värava kammeka, nii et on tassinud praegu seda värava. Ei, kammeka võistkond. Kassi välja. Matja see peale löögi tõrjub seal, ei saanud ka aru, mis keha osaga, kas näoga või, või rinnaga ka tahes. Ilus rünnak. Nõnne näite tegi kõik õigesti midagi pole teha, hetkel ei saanud lihtsalt palli sisse lüüa. Väravaht tegi väga hea tõrjuda ka. Seal on penaltid või? Ja Volta on läinud teisel pool ka juhtima. Nüüd on Nõmme, siin on hea võimalus. 3-2, 4, 1 lüüa. Ja ongi kohtuniku lõpuvile ja Nõmme United on finaali võitnud. Ja just ka Volta võitis nüüd seal Nõmme teist võistkond. Saavutas kolmanda koha ja viimase minuti penaltiga. Ja aplaus fännide poolt ka. Kamanda meeskond siit läbi. Kutsu meeskond siia. Jõnne. Kuda vastaaksin Tammekate ja